Hepinize selamlar, sevgiler dostlarım. Soğuk bir İzmir gününden hepinize pürüzlü dolu günler dilerim. Küçük bir detay çalışmasıyla yine karşınızdayım. Küçük bir detay temizlik çalışması yapacağım bugün. Önemli bir çalışma. Hemen size şimdi ne olduğunu göstereyim. Evet dostlar, özellikle benim otopark tarzı şöyle göstereyim. Dar alanda kısa paslaşmalar yapılan bir yerdesiniz. Kapıların açılış noktalarını çarpmamak çok güç oluyor. Şurada şöyle yakınlaştırayım. Küçük bir vurmadan dolayı bakın. Hafif şu noktada bir mikron kadar pas oluşmuş. Buradaki boya atınca. Şimdi ben burayı onarıp tekrar Sebring Silver gümüşüyle burayı boyayıp paslanmayı önleyeceğim. Birinci yapacağım çalışma bu. İlk önce bunu yapayım. İkinci yapacağım çalışma da bir detay çalışması. Aracı biliyorsunuz 2015 sonu boyatmıştım. Her şey güzel gözüküyor değil mi baktığımızda? Ama burada benim gözüme çarpan bir şey var, hemen detay. Bakın şurada şu halka da boyanmış durumda. Bu halkanın içinin aracın orijinal metal renginde olması lazım. Şu kilidin koruma kapağının metal renginde olması lazım. Bunu da halledeceğim. Selülozik tinerle burayı da çıkaracağım. Şimdi size bunları çalışmayı yapacağım malzemeleri göstereyim. Evet, malzemelerimiz şu şekilde. Akrilik vernik. Aracın Sebring Silver boya kodunda hem sprey olarak hem de sürmeli olarak kullanabileceğimiz fırçayla uygulamak için bir adet Sebring Silver boya. Selülozik tinerimiz, maskeleme bandı ve ince çalışma yapacağımız için kulak çubukları. Şunları temizlemek çubukları diye geçiyor. Şunları kullanacağım. Bu da gördüğünüz gibi zımparalarımız çeşitli boyutta. Önce o boyutu çok hafif bir şekilde o bas noktayı zımparalayıp ardından boya işlemine geçeceğim. Evet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çalışma yapacağımız alanı şu şekilde maskeledim. Şu alan şu şekilde. Rusty spot, yani pas nokta. Şimdi orayı ince minik bir 800'lük zımparayla hafif bir şekilde pası temizleyeceğim. Zaten çok az bir pas var. Üzerine de boya uygulaması yapacağım. Evet arkadaşlar, paslı alanı gördüğünüz gibi şöyle çok küçük bir noktaydı zaten. Zımparayla temizledim. Şimdi üzerine boya işlemine geçeceğim. Zaten çok küçük bir nokta ama biz titiz üreticiler aracımızı her daim iyi tutarız. Best condition durumunda tutarız. O yüzden küçük şeyler de olsa dikkate almanız lazım. Küçük bir nokta kalsa ileride başınıza iş çıkarabilir. Her şey küçük bir noktadan başlar biliyorsunuz. Önce şimdi bunu halledelim. Maskeleme alanımızı daha büyüttüm arkadaşlar. Nedenine gelince sprey boya uygulamaya karar verdim. Küçücük bir nokta da olsa şöyle gördüğünüz gibi çok daha iyi sonuç verecektir. Kullanacağım malzeme de bu. Bunu arabanın özel boya kodunda NH552M Honda. Bunu hazırlatmıştım arabaya. Herhangi şeylerde küçük noktalık gibi bir boya çıkmalarında bu çok etkili oluyor. Şimdi bunu uygulayalım. Evet, boyamız uygulandı arkadaşlar. Şimdi bunu biraz kurumaya bırakıp üzerine vernik atacağız. Kullanacağımız verniği de size şöyle göstereyim. Motiv'in akrilik verniği, parlak. Araç dış yüzeyi için hazırlanmış özel bir vernik bu. Bu arada bu motiflere de oldukça zam gelmiş. İnternet üzerinden araştırdım. Zamanında iyi ki almışız diyorum çeşitli malzeme boyalarımızı. Yani bir vernik 70-80 lira fiyat çeker olmuşlar. Değişiyor artık. Yani hiçbir şey alınacak gibi değil. O yüzden araçlarınıza çok dikkat edin. Şimdi bu yüzey iyice bir kurusun. Ardından üzerine bir vernik uygulamamızı da yapalım. Burayı sonsuza kadar sağlama alalım. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, boyamız kurudu. Şimdi bunun üzerine akrilik vernik uygulamamızı yapalım. Motif akrilik vernik uygulamamızı şimdi buraya yapalım. Evet arkadaşlar, vernik uygulamamızı da yaptım. Şimdi iyice kuruduktan sonra şu maskeleme bantlarını alacağız. En azından aracımızı pasa karşı koruma altına aldık. Artık o noktadan herhangi bir korkumuz kalmadı.
Bu tip küçük noktaları kendiniz onarırsanız ileride başınıza işte paslanma, kanser vesaire tarzı şeyler oluşmaz. Mümkün olduğu kadar geciktirirsiniz. Bazı şeylere de kendiniz dikkat etmeli ve yapmalısınız. Evet, nokta kadar bir yer olabilir. Orası için de bu uğraşa değer mi diyebilirsiniz ama sonuçta yarım saatlik bir uğraşla çok büyük bir önlem almış olduk. Birazdan görüşmek dileğiyle. Evet dostlarım, şimdi size videonun başında bahsettiğim şu küçük detay çalışmasına geçiyorum. Şu noktaları, yani şuraların krom olması lazımdan bahsetmiştim. Buraları çıkarmak için selülozik tiner kullanacağız. Yavaş ve küçük hareketlerle, pamuklu çubuklarla, şunlarla çalışacağız. Selülozik tinere batırıp hafif hafif şöyle uygulamamızı yapacağız. Daha önceki aracıma da bunu yapmıştım. Buna da tekrar bunu yapacağım. Eğer aracı boyattığınız ustanız buna dikkat etmeyse küçük detayları siz yapacaksınız. Çoğu kişi için görünmeyen küçük detaylar ama benim gibi titiz insanların gözüne batar bunlar. Şimdi bu işi halledeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet sevgili dostlarım. Kapı üzerinde yaptığım çalışma tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu noktada küçük, minik, paslı, çok küçük bir nokta vardı. Şu anda yok gördüğünüz gibi. Onarımını gerçekleştirdim. Küçük bir noktaydı ama bu tip detayları dikkate almanız lazım. İleride başınız ağrımasın. Evet, diğer önemli çalışmaya geçelim. Gördüğünüz gibi kapımızın artık kilit mekanizmasının olduğu noktalar orijinalde olması gerektiği gibi krom şeklinde. Bunun da çalışmasını yaptım. Diğer tarafı da size göstereyim. Olması gereken bu. Buraya genelde ustalar, boyacılar boya atıyor. Burayı maskelemiyorlar ya da sökmekten üşeniyorlar diyeyim. Bu bizim gibi titiz adamlara düşüyor sonra bu çalışmayı yapmak. Şimdi diğer tarafı da size göstereyim. Yaptığım çalışmayı. İşte gördüğünüz gibi bunu da yaptım. Yaklaşık olarak bu iş benim kapıdaki nokta onarımı ve bunlar 2 saat kadar vaktimi aldı. Güzel bir çalışma oldu, detaylı bir çalışma oldu, içime sindi. Böylelikle çok küçük de gözükse araçta küçük bir çalışmayı da yapıp biraz daha orijinalite kattık. Her zaman araçlarımızı bu şekilde temiz ve titiz tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, kapıdaki noktanın onarımını göstereyim. Artık pas yok ve kapı kilit noktamız olması gerektiği gibi. Evet, çok üşüdüm şu anda. Gerçekten hava çok soğuk. 2-3 saattir dışarıdayım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.